Hello guys! Ayun, tuta. May work pa ko. Mga more than 1 o'clock. Mula ko na po kung may trabaho ko. Ngaon ka? Kusulan kay Kwan. Hamburger. May hamburger. Tapos ginamos. Ginamos. Siyempre, dili mawala ang bulad o bulad. Bulad. Ako'y bulad. Siyempre, dili mawala ang bulad. Tambal sa high blood. Diba? Nakita na po ko sa kumbani. Kasabaan na po ka ron. Kahit ang high blood. Naman. Lugar, taon ta. Akong sulaan kay Kuan. Hamburger. Ginamos. Bulad. Taon ta. Okay, thumbs up guys. Kalami. Lami kanyang kuan ba? Kanyang kontra sa high blood, mo lami ka kauna so. Langaw. Ngaon ta? Ngaon ta? Fabio, ho un'idea che sentiamo. Il nuovo grande show perfetto per voi di Sky. Uno show sulle tentazioni, dove si comunicano, raggiungono lo stile tentazione ovunque. E se uno Mga unta ninyo, mga unta. l'idea mi detta, però conduco io. Niente non mi fido tanto. Niente di personale, Crato. Lami kay bulad guys. Tentazione a un prezzo. Akong ginagmay kay tulo na lang ni kabuok. Akong gigagmay ba. Kay dugay pat nang pauli. Siete pronti per la sfida? May lang yung mahatag og bulad na to ba. Tecnologia Obsession rimuove le macchie al primo lavaggio in 30 minuti. Fidati del rosa e la macchia sparisce. E per i vestiti bianchi usa Vanish bianco splendente. Basta un misurino per rimuovere le macchie al primo lavaggio. Per bianchi sempre più bianchi. Fidati di Vanish. Kung naay bulad, lami kay to kaon basta naay bulad. Finalmente hai imparato a fare il caffè. Di ba? Un grande evento sulle reti Next. Bulad.
Ita. Dal 14 giugno il nuovo mondiale per club è sulle reti Mediaset. Asa may ko? Ano naman? Malangaw. Hello, Denalyn. Kumusta, Day? Lamig ako sudan bulad. Gikan sa Pilipinas. Pero akong ginigagmay kay tulo na duha na lang kabuok ko. No. Duha na lang, so ginagmay na lang nako kaon kay banghurot asa na putag kuan. Mas lami ko na ibulad. Diba? Daily ni. Kumusta, Day? Bulad. Ginagmay na kong kaon kay duha na lang kabuk na bilin. Niluto siya tapos ibutan na ako sa ref para di siya madaot ba. Duha na lang kabuk na bilin. Tagagmay yun. Katunga akong gikaon. Maniud to. Ano yung sudan? Panihapon naman diyan no sa tuwa sa Pinas. Ano yung sudan? Diri kay paniud to pa lang. Adesso forse conviene mettere le casse che è più rapido. Sì, le casse raga. Tanto E i tronchi. Cioè se il vento butta di qua, se già facciamo casse e dei tronchi uno sopra l'altro, pure quello. è talmente forte che So, pure qualche però così non via. Sono legni tra l'altro. Aspetta, poi mettiamo pure le casse. No. Ma lo so dove prende questa forza, che non l'ho mai avviato. Mga unta guys, mga unta. Paniod to.
allargarci, capito? Non fermarsi quindi non riuscire a farci No, solo questo qua, cioè in alto. Qua. Ah, na, na, na.